Пӗчӗк фойере илемлӗ кӗвӗ янӑрать. Капӑр тӑхӑннӑ хӗр пӗрчисемпе пӗчӗк шукӑль каччӑсем вальс ҫаврӑнаҫҫӗ. Паян Шупашкарти ача сачӗсенчен тухакансем черетлӗ сывпуллашу балне пуҫтарӑнчӗҫ. Шӑпӑрлансен пурнӑҫӗнчи пӗрремӗш пысӑк уявӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Вӑхӑт пӗр чарӑнмасӑр малалла шӑвать. Пӗрисем шкултан тухса каяҫҫӗ пулсан, теприсем вара пӗрремӗш хут ун алӑкне уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Шӑпах вӗсем пулас пӗрремӗш класс ачисем паян оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта Шупашкарти 120 ытла ача садӗнчен 1000 ытла ача тӗп сывпуллашу балне килсе ҫитрӗ. Уяв каҫне хутшӑнма пурӗ 1000 ытла ача йыхрав хучӗ илнӗ. Асӑннӑ бала лекес тесе пӗчӗкскерсем ҫулталӑкӗпех хатӗрленнӗ. Ташӑ хусканӑвӗсене вӗреннӗ, ятарлӑ тумсем туяннӑ. Ҫав вӑхӑтрах хӑйсене пур енлӗн кӑтартма тӑрӑшнӑ, спортпа ӑсталӑх ӑмӑртӑвӗсене хутшӑннӑ. Эпир паян уява 116-мӗш садикрен килнӗ. Питӗ хавас эпир кунта лекнӗшӗн. Ку уява эпир питӗ нумай хатӗрленнӗ. Кунсерен эпир ачасемпе ташӑсене вӗреннӗ. Виҫӗ ташӑ паян ташлатпӑр эпир. Эпир кунта тахҫанах хатӗрленме пуҫланӑ, кӗпесем суйланӑ, прическӑсем туса, ҫавӑн пекех полонез, полька тата вальс ташшисене вӗрентӗмӗр. Кунта питӗ нумай ача садӗнчен килнӗ, пурте хитре, илемлӗ. Ҫак асамлӑ уявра кӗҫӗннисем ҫирӗп курӑнчӗҫ пулсан вӗсен ашшӗ-амӑшӗ, кукашшӗ-кукамӑшӗ пӑлханни тӳрех сисӗнчӗ. Пепкисем текех ача пахчине ҫӳрекенсем мар ӗнтӗ, вӗсем ӳснӗ, часах парта хушшине ларӗҫ. Паян пирӗн питӗ пысӑк уяв. Эпир пӗрремӗш хут, пирӗн пӗрремӗш бал вӑл ача садӗнче вӗренсе тухса кӑҫалхи шкул эпир кӑҫалхи ҫул эпир шкула каятпӑр. Паянхи паянхи кун питӗ пӑлхануллӑ, савӑнӑҫлӑ. Ҫанталӑкӗ те паян питӗ лайӑх, хӗвеллӗ. Эпир питӗ-питӗ савӑнтӑмӑр паянхи уява пире хутшӑнтарнӑшӑн. Шупашкарта пуҫласа пӗчӗккисен балне пӗлтӗр ирттернӗ. Унта 200 ытла ача хутшӑннӑ. Кӑҫал вара пилӗк хут ытларах йыхравланӑ. Ҫитес ҫул ӑна тата та анлӑрах палӑртма шутлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов.